Ekanisa eye nonya naye ngocha ekero onde omwana omoke, nindoche abanto abange bare iga iga baria tware gosasiima nabarabwo. Na rero kere rituko ri'Esabato, nateba toigwana ng'a rero siasa teiyo kanisa. Nabo twaigwananire nomorai oito ng'a siasa teiyo togokora, etwache ekanisa rero gosasima. Mogwancha tosasime? Nindoche abanto bachire nonya mbari yaye nkonyarekana inche mogosekera tindakwana. Korekana kera esabato emochani ebe buna rero, pastor nabo oranyore goonchoria chinkoro chiabo. Noche abanto buna baichire aya? Nainwe ekanisa mwacha gose inki mwacha? Ekanisa mwacha? Aya bono rero pastor okore omwito iga iga torore gose abanto mbaonchoke. Gose nabo ere igo? Ee bono. Ritang'ani ntaete ng'ire ribaga eri mbakere mbuya mono, ntebe ng'a twachire bono mambia, inche no omogeni o rero ase ekanisa rero iga iga, Omweshimiwa Fred Matiang'i, omwana oyo oito iga iga nka ochicha kobakwania nigo bakora. Maete pastor, inche nomo Seventh Day Adventist, mbuya gwakwana ng'a inche nabo oranyore akarisi karia agake, naende abarisi mbaro abanene, na abapastor mbaro. Ntagete goteba ng'a ritang'ani buna omo egavana ya Kisii, naye nkobaboria, moichorie amasabo, naende ntagete kobaakera mbuya mono, ekiagera abange baino batosabeire, especially ekero nasoete obisi emiaka etato bono. Pastor momaete chisegi tweteire mpaka twekire rero igaa. Nyasaye nomuya. Kabere ntagete mbeke rero boronge iga. Mwarorire abanto bakonya kwoga, oh Simba mbari namatiang'i, Simba nere obwate Ruto, ah Simba tiga mbabori. Omwana ogo nabe ekerema, gose noyo ogo? Gose ogotara nere nonya ekero gwaikire ase abanto, kwamorosia buya iga, ororekana ng'a mbuya are. Entagete goteba iga, Omweshimiwa Fred Matiang'i ore iga, baria motamanyeti, ekero abanto, omanyete abanto iga ng'a abanto b'amaiso mioyo etakoreti ki? Abande bare maiga, abarogi mbayoma? Abanyabitina mbayoma? Abanyebero mbayoma? Abanto abaya mbayoma? Bono abanto mbare ororo and Waziri it is important to you to note this that abanto mbare ororo baragane baimoke barore ng'aki bagwatana nabanto baito. Naintwe negesaku ntobwenerete koba ase eserekari y'ense eye ase ekeki ekobarwa. Ntoche tobange omokutano omonene. Ntaetete omweshimiwa Fred ataracha korwa ng'umbu noara etwaye ngokwana nere daily. Ekero nonya neserekari ere ororo, yaye nkomominyokia, bachiete mpaka bakabuna mwaye. Omonto omotang'ani oigete mwaye kando na Raila ninche. Abanto abe babwataine, momaete same same group eria yachiete ekabuna bwoye mpaka abasikari baye ngotara getanda ng'a eke nakio ekiamatiani. Getanda kiaye, endamwamu yarenge enkong'u. Abanto abwo nabo baria mwaroche bachete iga iga, chisegi, amasasi akorutwa. Lakini Nyasaye nomuya chingaki chionsi, ogerire rero ense ya Poi. Ngosabe ekanisa motosaberane. Mowaziri, ntaete nkobore, Gokogenda gochia motwe, torama monto. Kora siasa eye ogokora. Kwabeire eserekari emiaka nebere etigaete, toika motwe iga iga, twanse koborania. Naintwe nomogusii ekeki yaito ase ense eye lasima ebarwe. Lakini egento ki'engencho pastor, nto we can't run away buna egesaku. Abanto baito iga iga Gusii, Kisii county etoregisterete 700,000 voters, Nyamira 400, abanto bagoaka bamanya goaka 600. Gaki ngosaba pastor. Onye gekonyarekana abanto bakore esakramento lasima babwate ekura ritang'ani, ekiagera ekura eye nere ekoreta chibesa osore. Nere bono pastor otatebiri ng'a omojengo ekanisa eye yange ensa iga yarenge permanent, ng'inyorete omogaka Meroka nere orenge omorisia oito omwana. Narari tokorusia chibesa echi onye intokonyora tokore omoki torete twagachire ekanisa ya Nyasae. Iga abanto baminto ntaete mbasabe mwensi ase more, tobwaterane. Omowaziri, Mweshimiwa Fred, ntaete ngosabe. Abanto b'ebitina, gusii ntwanchete ebitina sana sana, ogokanga nabio tokoruga, yaani tokwareka, twaruga, bono abanto mbare batanyare gokora kende gento gusii igaa, lakini kibaigwete matiang'i, batakire babwaterere egoti ya matiang'i, tiga totebe ng'aki onde bwensi morayi onde bwensi otache kocha boria ekerogo, lazima okore egasi. Mpaka totebe ng'aki gwakora egasi. Fred rero tabwati rieta ase eng'encho Fred nese eng'encho akorete egasi. Iga abanto baria bande waziri abanto mbare jokers ba ntogokobeka gusii obwenerete kogenda ogende bogere emate iga iga, ogende boruya, ogende boikoyo, ogende bokalenjin, obori chikura. Noo tore iga na ebitina biaito ebisiniini, togonchokanani, omoerio totogie togotige ng'a naye bieka, naende tigocha goaka chikura tonyore naye bieka ore. Namoganeti igo? Lazima totoke twensi ororo. Taete nkorire iga ngoteba pastor, I want to affirm Fred Bono ntaete mbate onye project nere bono ntaete kobashwa ase omogusii bwensi are. Onye project nere ya Simba intwe nabo tokonyebwata ne project ekorokwa Fred Okengo Matiang'i. Ntoigwanaine? Eh, eyio nero eproject yane, konyetara ande nero, lakini king'endete gotara, manya ng'a inche ne egavana ya Kisii. Emiaka nebere ekorete ki? Etigarete. Na onde obwate obote nere akore ki? Achiche. Lakini for the time being, eserekari eye togoakana ebango, tokonyora ribaga, ase tokonyora ngoeta tore na Ruto tomwake nonya na engeta, torete amari iga iga, tokore ki? Tokore boigo. Mogwancha boigo? Gose bono motaete ng'a ngotenena iga iga morame kasongo? Fred kagotenena iga iga nere amorame kasongo? Nari toraisane ki emioyo y'abanto? Namoganeti? Ntagete ntebe ng'aki kende gionsi toranyora nakerokio President Ruto kakebwate iga iga, onye nkomoura ne chinguru na na bochancha bonde bwensi, geche gusii tiga gekore ki? Gechiche. Ntagete ntigere iga agwo ntebe ngokora Waziri karibu, naende iga iga lasima oche omanye ng'aki okobogoria egekabu kia abaibi. Kiabarogi, abamanyamesira, bonsi, naende bono aye obuya ng'a nokinerete gusii aa, nomanyete abanto aba bonsi. Igo you know how to navigate. Aiga kwarorire mbaro bakobo naende mbakobeka gusii. Mogwancha boigo? Tagete nkorere agwo pastor togokora, abanto abwo nabache igaa bonsi. Abande mbare batagete baserwe iga iga oroche. Toigwete? Bono, rero na ekanisa, egento ntagete nsabe, onye gwacha nonya eshilingi mia moja, ekero ekanisa ere lasima tonyekore. Mogwancha bobe? Tiga ngotebie nonya mbaria bare ekanisa iga iga ntebe ng'a soka getia nabo okonyora abanto babere baisaransete iga. Lazima twake esabu yaito. Na esabu eye togokebwatera ande onsi, tokerete emesa igoro. Ekero toratware ribaga ria bene, nabo togocha goteba, ntoche torangerie egetii iga iga, mokutano bwango iga. Inche ne deputy party leader ya ODM. Naende kinde deputy party leader, lazima ndore ng'aki nainche ngotega ensemo eria tobe topime oboromba, ekiagera tomaete ntobwate omwana oito oteneine ororo. Monyigwete? Baria baria mobwate siasa enyinge iga iga propaganda nabo moisaransete ang'e iga abande moisaransete ang'e na nomogambi iga. Lazima topime oboromba boronge. And waziri shake, shake off. Abanto bande mbagochi mbari gocha gogwancha, shake off batari baria batari goisaneka torore ng'aki tokoendia egesaku gochia motwe. Lazima tosikune intwe buna omogusii Kenya eye. Kando na Fred omogaka naro nere okorokwa Maraga. Lazima toisaranse nse totebe ng'aki tiga omonto oyomo korwa gusii kwanza torakombie chiemilioni eyemo tomanye gosaba korwa ase abanto bande. Mogwancha boigo? Ee, tworokia obomo obwo. Mbuya mono, nding'ire ribaga eria bene. Tinatagete gokwana siasa. Aya, eh, pastor akong'inyori ng'a before ntarareta omogeni oito.